Single-handed， 今天是9月15号，2021年。Single-handed， 见证休息一天，我们来划船。脚在掌舵，手在掌握grip。美丽的9月，真美呀！还不错啊。看看我帆用的怎么样，帆调的好不好？饱满啊 ，rich， 饱满啊，Life is good on the boat. 哦，风好大。哈哈。声音不够尖，还要再尖一点。哦 ，single-handed, win on win。什么叫 win on win 啊？你这是在 hit two 了。Healthy lunch, avocado and soy sauce. My newfound healthy snack.